Togochaka ekenga yeitokorwase county ya Kisii awase ebunke ye county ya Kisii etaikirania ebikaro byaye ritkoria rero buna yarobeire eyemagega yo monogeri bwebunke yo muske David Kombo goikirana ase abisieyo eryo gotaka goswa abisi kento kyareta okongusana na gati yaye no monogeri intenenera Devins Onso nonya nabonigo abanyanyimbo batinya oburendia sensemeyo eryo kwene kyabuna buruburu chinde chitiri kwene kiwa sensemeyo kyo ito ngaga nabaga wikirane semeyo na gutwariganira roboti rwa senchera yo wikiranu esiasa ase bunge ya county ya Kisii telikorokana gochia kwera bwango iga nonye gazeti notice yokararie kero kyo monongari bwe bunge koba getabwati monto maga yakelia kegotebekana buna nigo monongari David Kombo rusetigune chikura chiaba MCA 45 babiri Korenda sensemo yende omonogere David Kombo niga agenda sekegambero asogoteba chukure chiti chibaliri buna ebwonerete na igo kegambero gekarwali bagagandere mermo goikekero ekine kekera tegerure ekyo kagere gotegererwa chitari kinyo mutinyo yoiga itkulia rero nigo liali ngiri tuko lyogokore bikara se bunge ye korende tibicheti gokoreka maga yaba MCA koba chinsemo ibere bali baganetie kombabe abisi na bali bagoteba tai abisi na ninge bikaro bwonete gutenenerwa no mogari intenenera Devins Onuso oyokonye oromo konye bwo monogari bwe bunge ye nigo yairira bikaro gotakorwa chinsemo chonse chirende to monogari onde bwensi gati ya Kombo na Onuso tibaso ase bunge ye goika chinsa ikomie kero chinsa chebikaro chibonete koera korengana neri chiko ekero monogari Kombo soka kurwa abisi na boigo aba MCA abange bachaka gosoka. Mheshimiwa Speaker, niko tuongelesha tu dakika moja. No. On behalf of the speaker, mimi ndio naweza ongea. Ongea basi mheshimiwa. Asentunde ya momo MCA wodi ya Kisii Central Kefa Mogaka omanyekane te aseli talinde mrefu oyo oganeti omonogari Kombo koba abisi nigabetererwa kobe koborendi asegari yo muske Kombo nabo iga sentunde ende orokana gukwanira abanyanyimbo asekelia kyarokana ko bande gati no korora mukobeka baroborendi oborendi ase compound assembly nigo bwari igoro mono abanyanyimbo byaliganetie kigima goikekero basoka kurwaroro chiro chichinsa 11 cha magoroba ase tukulia rero muraita yo rengange gukwanira bariki n'abaralie n'abasaki bamangana ase abange baba bateba mbakwana chinga kicyabosyo amaisonsi bono yabamenya ase county ye nigaganyererete ekyo kerabwate bono ilikorora gose chisegie chonko era chire kyagarabaruo no bokorari baganetie kurwa sabara yaba babachorete kurpoteria Getembe Television kurwa ase county ya Kisii Amarieta Nenjob Ongaga.